Là نقلد le retour, c'est بابور. نلحق 2004 mètres, un exploit de la journée malgré دفل. Bravo à tous les participants des cimes de Babor. يعطيكم صحة. Un défi relevé. دبرنا bien sûr. تقولي صحيتو برافو لا عادل قاعد سلكتات عادل فينا يا اكسيل قاعد سلكتات تعرفوا. Bravo l'équipe. L'objectif atteint. الزعامة. Bravo bravo. كاين trajet ramassé هاكا directeur نا هاك نوض quand même 2004 متر ما كان نوض. هايا bravo toute l'équipe. C'est vraiment magnifique. Magnifique. والله c'est magnifique. Un défi relevé. لا علي سكورسي قيمة. تا ما موتور غادي نحرق. والله ما une heure تصمت ينقد. هيا bravo. Merci. انا.